Hay días en los que el alma parece naufragar entre dudas y silencios. Pero el Salmo 46:1 me recuerda algo poderoso: Dios no llega tarde. Él es amparo, no solo protección, sino abrigo en medio del frío emocional. Es fuerza cuando todo me debilita. Y es auxilio, no como quien ayuda de paso, sino como quien se queda a reconstruir conmigo. No necesito tener el control. Solo necesito recordar que aunque tiemble todo a mi alrededor, Él permanece firme, presente, eterno.